Президент Илам Алиев Стадлер Рейл Эйджи Ширкетнин директорлар шурасын сәдіре Петер Шпулерек габылыды. Гөрішті Азербайджан дәмір еллары ғапалы сәмдар жәмиеті ілі Стадлер Рейл Эйджи Ширкет арасында ұғырлы мәкташлығын әті кечілді. Кейт оны бұл ширкетін істесал еті чок муасир, рахат вә сүрәтлі ғатарларын Азербайджанда истифаде верілмәсінен өлкәмізін дәмір елы системінде бөйік дәйшіклікләрі сәбәп олдығы вұрғыланып. Сөпет заманы Азербайджанда дәмір елы ілі өлкә дәхілінде сәфәр едән сәрнішінләрін сайынын артмасына, яқын гәләжеті дәмір елы вәсәсілі, қсусілі де бұ яқынларды истифаде верілән, Бахе-Тибилиси-Гарс дәмір елы хәтті ілі ғоншы өлкәләрі, әмчінен Авропа өлкәләріне сәфәрлерін әті кечіріләжәйіне әмінлік ифаде еділәрек Азербайджанын стады Rail AG şirkətindən bundan sonra da daha çox qatarın alınmasında maraqlı olduğu bildirilib.